Республикаға кейінгік білі бет атыр бұтулелі миллионер совхоз Ленин атынан совхоз еті. Владимир Ильич Ленин түрәбіт күнігер Ленин атын сүгер совхоз кейіне болан тұрбыт палысқа бөхөрегер совхоз тәрілібіті бейін сыллақы білөйін бәлеттен совхоз ұрыққу аделениялырыттан өтіу үләхет жон сәрге ұлу сонан әхелектер салалталары түмістілер. Оғыруат үлетін мастыра Екатерина Новгородова күрдік социалистической үле геройдақ Ленин атынан совхоз бүтін союз нағарадаларын тәрілігіттен ұлара. Оғыруат ағын өлгімнік үйіндерін тәрілттелер субботыңықтарынан осқола оғыларын күйінен күргөмінен ұғарда қомыйырда үті өгіз бары. Үшігай хамаячылар, үшігай бірігәжеддер, үшігай үлеғеттер үлеләндер қолдық сетейін Сюрнен, Ютуанна, продукция, вообще, Эльбарьяхана, Лара, он там, где Урота, Хабу, Руса, Деление, Ларьяхана, Латан, Испита, Ленина, Нахавкос, Урот, Фортопи, Камейнен, Республика, Уонбрихенен, Урот, Лаханка, Хайслава, Бута. Ютуту, Генге, Ленина, Нахавкос, какие результаты будут сеттен, Хилеголох, Тахтара, Салгы, Савхос, Хинен, Итлан, Кельбит, Кеша, Алексеев, Атан, Курхтехиге, Кюен, Курстюлер, Сахалы, Остола, Нюларгар, Дуобат, Сахмат, Тенис, Мастардыхи, волейбол көрігінерігер Эдер Джон, әхелерін, ағаларын, келбеднақ солларын ақтан санан доғырдығыны салғатылар. Екатерина Ефремова, Александр Шадрин, Саха телевидениета, Мәғанлас.